Liam O'Flaherty, Poils et plumes. Le papillon folâtre. Lorsque le papillon s'éveilla à la vie, le soleil était une boule dorée à l'est. Sortant de la chrysalide en rampant sur des pattes incertaines, il grimpa le long de la tige et resta là, se balançant légèrement, tandis que le soleil et le vent lui séchaient le corps. Les rayons du soleil, venant de la mer, apportaient une fraîcheur qui sentait la brise du matin, dont les caresses légères faisaient briller la longue trompe de l'insecte et lui déliaient les ailes, repliées comme un éventail. La chaleur solaire, qui le séchait et le réchauffait, le gonflait et lui impulsait la joie d'une vie nouvelle. Déployant les ailes à peine nées, il les étendit maladroitement dans l'air, louvoyant au début d'un bord à l'autre pour trouver l'équilibre, avant de se mettre gracieusement en position. Elles étaient si grandes et si resplendissantes qu'elles abritaient la trompe sous leur tente. Parées de couleurs, il était difficile de voir quelle partie était blanche et quelle partie ornée de lunules noires qui semblaient se multiplier rapidement devant les yeux. Cependant, d'étrange manière, les deux ailes paraissaient entièrement blanches. Il restait là, sur la tige, ailes étendues, dans la perfection de la naissance, sans émettre le moindre cri de joie ou de douleur, pour déranger la silencieuse beauté de la venue au monde, une chose divine. Il s'envola sans effort, grimpant faiblement sur l'invisible support de l'air, sans faire le moindre bruit. Pas un seul cri, pas le moindre battement d'ailes ne brisèrent le stupéfiant silence de son existence. Étendues dans la brise, les ailes battirent gracieusement d'innombrables fois vers le haut et le bas, par petits sauts et petits bonds, comme si elles jouaient de quelque instrument, passant de clé en clé avec abandon. Faisant des cabrioles comme une chose prise dans un tourbillon de vent, le papillon s'éleva haut dans les airs, puis se laissa tomber au loin dans la vallée. Petite et circulaire, la vallée s'ouvrait sur une plage de galets, la mer s'étendant au-delà. Sur les autres côtés, les falaises basses mais à pic, aux pentes couvertes d'herbes longues, d'ajoncs et de fougères. Partout, des milliers de fleurs. Des petits oiseaux voletaient dans les buissons et des goélands à l'envergure immense s'élevaient dans le ciel bleu vide. D'innombrables formes de vie vadrouillaient dans l'herbe et la somme des bruits de leurs existences bourdonnait indolemment dans l'air. Et partout, voletant, s'agitant et dansant, le papillon en contempla des milliers d'autres, tous différents de taille et de couleur, mais tous beaux, silencieux et pris dans des rondes sans fin. Il rejoignit cette foule affairée, passant de fleur en buvant le nectar, s'arrêtant çà et là dans la brillante chaleur du soleil ou jouant avec d'autres papillons. Mais il aimait par-dessus tout s'élever dans le beau ciel vide, les ailes vibrantes plus haut dans le vent dans un bond soudain, ou descendant vers le sol en zigzag, puis remontant à l'oblique, par ici ou par là, comme s'il suivait un interminable labyrinthe de chemins aériens dans le firmament. Un peu après midi, le papillon s'aventura sur la grève, à l'endroit où il y avait une touffe de mourons rouges. Le soleil était très chaud. Il tapait sur les galets brûlants et la vaste étendue immobile de la mer d'un blanc insoutenable sous les rayons. Soudain, un vent frais se leva, venant de la terre. Un doux vent de fraîcheur soufflant lentement par longs à-coups, qui fit pencher les têtes des fleurs écarlates, et celles sur lesquelles le papillon se reposait. Comme des enfants, s'inclinant très bas, tous ensemble. Cela excita le papillon, qui s'envola sur le champ, zigzagant longuement 3 fois dans les hauteurs avant de se laisser porter, faisant ses délices de la pression du vent sur la trompe et les ailes. Bientôt, il monta loin au-dessus de la mer, laissant la terre ferme derrière lui. Il s'éleva sur une longue distance, battant doucement des ailes en se laissant glisser sous l'impulsion généreuse des longues rafales qui ne faiblissaient pas. Il se laissait porter en glissant, presque endormi par le plaisir d'un mouvement facile et rapide. Soudain, quittant le couloir du vent à coups de vifs battements d'ailes répétés, il se laissa tomber vers ce qu'il pensait être la terre.
mais il n'y avait pas de terre. À la place, il contempla une stupéfiante plaine étale, continuellement en mouvement, avec, à la surface, d'innombrables petites vagues à la crête argentée par la lumière solaire et d'un bleu profond dans les creux. Et çà et là, des taches noires et des taches vert clair, semées de petits flocons d'écume qui étincelaient. Pensant que ces choses étincelantes étaient des fleurs, le papillon piqua vers l'une d'elles, mais, en s'approchant, il ne sentit pas l'odeur du nectar d'une fleur, mais une odeur inconnue, forte et irritante qui lui déplut. Une goutte d'eau projetée par la rencontre de deux vaguelettes l'atteignit sur la trompe. S'élevant rapidement loin de la mer, il se remit dans le vent, se laissant emporter loin de cet endroit étrange, si répulsif. S'ébattant de nouveau dans le vent et la chaleur et la lumière du soleil, il oublia la terreur. Toute trace de terre avait maintenant disparu. La mer était de tous côtés encerclée par le ciel. La mer, une plaine bleue étale. Le ciel, un bol peint à la renverse sur la mer. Et le petit papillon blond, tout seul sous cette prison sans limite, filait sous le vent d'un vol léger, porté par les ailes resplendissantes. Il volait, plongé dans une sorte d'extase langoureuse, mais le vent tomba soudain et un grand calme enveloppa le dos de la mer et l'air vide au-dessus. Perdant soudain de la vigueur, il se laissa tomber en voletant, cherchant de nouveau un endroit où se poser et sentir le nectar rafraîchissant d'une fleur pour se revigorer. Mais la plaine mouvante, à l'odeur forte et au murmure continuel, lui fit de nouveau horreur. Il s'éleva une fois de plus, mais cette fois-ci, pas très haut. Il était à bout de force. De l'extrémité courbe de la trempe, il effleura de nouveau la surface, et de nouveau il s'éleva. Il accomplit une série de petits bonds frénétiques, voltigeant sans cesse dans l'air chaud, épuisant ses dernières forces en battant follement des ailes. Puis il sombra lentement, en dépit des battements désespérés. Des belles ailes blanches retombèrent, aussi longues comme elles l'avaient fait lors de la naissance en sortant de la chrysalide. La trompe toucha la crête de la mer et s'enfonça dans l'eau. Les ailes battirent une fois de plus, puis l'eau de mer les traversa, comme l'encre traverse un buvard. Il y eut quelques petits mouvements de la tête ronde, puis le papillon ne bougea plus.